petit village près de Napoli. Nous étions quatre au bal tous les samedis, à jouer et à chanter toute la nuit. Giorgio à la guitare, Sandro à la mandoline. Moi je dansais en frappant tout comme bourrin. Et tout ce qui m'a dit, c'était pour écouter celui qui faisait battre tous les cœurs. Et quand il arrivait, la foule s'écria. Et les femmes étaient folles de lui. Toutes, je vous dis. La femme du boulanger qui fermait sa boutique tous les mardis pour aller. La femme du notaire et de sainte qui n'avait jamais trompé son mari auparavant. Et la veuve du colonel. La veuve du colonel qui ne porta plus le deuil parce qu'il n'aimait pas le noir. Toutes, je vous dis. Même moi, mais moi, j'ai tiré le gros à l'éternité. Jusqu'au jour. Et les Américains, à grand collégien, lui proposa d'être certain au bout. Ce sera le plus beau, et tout est dans les eaux. Lui disait qu'elle jusqu'à en perdre la mer. Nous voilà à la gare, parmi tous nos chemins. Le verre à et lui passe les grands. Et quand il arriva, le village était là.
C'est toi là-bas dans le noir. Oui. Attends. Laisse-moi te regarder. Mais tu pleures. Tu pleures, Gigi? Ça n'a pas été là-bas. Qu'est-ce qu'ils comprennent, ces Américains? À part le rock et le twist, hein? Ma Gigi, mais qu'est-ce que tu croyais? Devenir comme ça, Gigi l'Américaine? Et maintenant, Joseph, Luca Tintin est une napolitaine. Écoute. Giorgio, c'est bien évitable.